Minaka bakalebu. Dakinda bagiti ko kinandun na nga na waraw mendana ko duru matale. Nangaw na mendana ba orong talkina. Kinay buru nimbula kibi buru. Sai kwa na bosi nikro. Anda raida tiko na madawa saoti. Na tuku membale ti Jerusalem ivo. Ko e nana ma ki tu kina ko buru todo ko na tamata ke de lotu tiko na be ko na mani. Ka kila tiko. Na tuku membale ti Jerusalem ivo. Sabaga kina na be ko na mani wir na be profita. E na be ko na sautiani. Wir ke de tamata. Erang gravi kalau tigo lebih kalau mani. Entuang anak banua bukan naunu tigo kina nanon rai. Oh ya, kicer senendo. Amen. Na buru tigo nganggo entuang ngona. Enang gaya tu meu o cer senendo. Iya. Mana mata tigo bikin lebih kalau mani. Ko Jerusalem ibo ena lako walenga kina o ira walenga era bogan boti tisu ono no moles na ndu na tamata ngarebe klo ne kabitu singa ena ngona ambule kino tisu ngai tarungi tisu kakaya na Kemoni na turanga na lava me vakava me rawata kina na mbula tamundo. Se na lava me vakava me una rawa ni una la mbula kina mai Jerusalem vo. Tare. Sari tarum bimbi na tarum gona be kono man. Roma na be kono man. Ke baka na vidmati. Na sanitaro kwa somo tisu volata kena sanitaro marita kami kono mitala se na lotu chukina kanto tani na kaya butakina na be kono man obo musutiko lako tani mekila balata na sanitaro na be kono man ko tukuna ngo chisu ki be bwana tamata wa na lava me una kaba me rawata kina na bulata mundu se na lava me kaba me una rawati Jerusalem bimokina sorry tu kena bawa cisu, mo muria lemuna, go, nakai tu kena tinggal cisu ni bekon lamani, mo muria lemuna lemuna wetini, muka aku ni geraba itu nama tekau, right? Muka aku ni tak kawabi, kau ini pakai takar ni kamai lomalangnya lagi. Sare? Mo nanu mana singa ni pula ni demo ne kabitu ni singa mo baka torbo ya kan garaba kinu na kalo na buru borongo. Sare? Taro iti ko na be kono mani ke baka ngarabi kalo iti ko na Sunday. Oi ko na be kono mani osana mai lenga ike. Ke ngarabi kalo iti ko na Sunday na be kono mani osana nala ike oiko. Sare? Nano mo chiko na be kono mani na tama de tarungi chisu chiko na be kono mani o ko ba e pasi ka tama chiko kabitu ni singa ko e na kai tu ni chiko be ko chisu na be kono mani mo mure ne mo nau era na mai tama tar chiko ko na sota na ka na lamba rimbo to kozi rimbe take boy laso sare bimbi ndine na be kono mani na soni taro mo Karandundon menandambendon no no baka sama na bioko naman na tiki di sekondi mo na tarongo. Nasala gina pula tao mo na bioko naman. Go. Betul juga tisu. Kako na. Na ya ni babu lewa melo malangi. Koya edaba. Ena lai baya ko tari ngaki na ko Jerusalem bau kati kongo tisu. Ena takali ko la malangi ke buru-bura ena no ko bosa ni laba. Ena senga ni takali, na ibuna ni kalau mana senga panganduan ni takali. Betul kan? Na tuku-tuku bina kai senga ni otirau.
na lawa na ya buni mo bula ni kalau era mbolo tu kin tamata melo malanya dai adala kilo setan de be ko mani ko ba semi tani mai kino ko wati kire tota kana ilewe ia ko chere sele mi bo na bono ya era na mbula ngakina o ira tamata era mbula tale rao kene bono itin ni karo and I said and I can wasi ono sa bul kalima au kare me ul ki weekenda tikine tin gavitu kene tikine tin kavalu ke kune na kena babalangi kare me ngai wil morolem. For behold, I create new heavens and a new earth. And the former shall not be remembered, nor come into mind. 18? But be glad and rejoice forever in that which I create. For behold, I create Jerusalem a rejoicing, and her people a joy. Binaka, vale. Nakena kubawi dia kai weekenda. Reida kau sambulia na loma langi bau kena buru-buru bau. Ia ena senga nina numi tali iliu. Ena senga ni duru tali kina loma mundo. Tarai tali biu kono man. Salavata binaka na biu kono man na tiki di bola tamu ko na kai tukuno jisu. Ia ke baka salago ka barota ka nduna tiki na mundo au na lesu tala mai ka mai kau tike mundo via mundo le tiku tala na na bonu wa kau sa tiko kina. Ya na korotura na mai vaka. Ena ngau na lesu mai kina na biu kono mani ena na lesu moro mai. Ena mai bonduri da kitale uira. Sama itu ka era tua te Jesu. Oira era talelora o kinandina ni bosi ni kelo keina oira nga na bi taba ki batikena no lesu mai oira wala nga nantua na ro basa ul ka bana undolo. Era nambulo ti ko na buru era murieti ko na ibuno tin ni kelo. O singa tambu ti ko na kabitu ni. Ora nga ya. Era na rei de matanda na no na lo sumu mai. Ko Jerusalem. Tigre tira kamalu. Iento na reki kamarau. Kasanga ni mundo. Sarada. Ena ka usada kaba. Reida. Kau nangisi Jerusalem. Mekani marau. Kena non tamata. Era kanireki. Turanga kena merama. Ya wala tuku takati ko na biyo ko naman na turang ngo ko siya ngo na bingo no makaw samber ni su mayo chisu na biyo ko naman sa tega po me puno takiti ko kay beira tamata. Na turang ngo ko siya na tuku me balay ti Jerusalem ko. Awasi bimendana Reida. Na kena pogarita ke kibichoni na ana ko patimo me pole tuku ta ke Jerusalem ana bota klana kena wase rua sana bul kandua ana ga topole mendana re talane bokale kala na rua sana bul karua ana ngandrevi ke ele una vida bola. A kerana babalangi tikine ndua rua keto. And I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. And I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven,
prepared as a bride adorned for her husband. And I heard a great voice out of heaven, saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them, and be their God. Pinaka bakalewo. Ia ko ia ko choni awa reida na korotambu ko Jerusalemi iwo. Ni sala ko sombo melo malangi. Asa uku da meboka na ngone leo asa uku. Mela ko bua na otina. Turang kermara. Arenda na turang ngwe wa rete ke wa me bole tuku ta Jerusalem ibo na bi ko na man baleta me rawe ko potake o menduru reida na kena totoka kena riri na kana kurungo ka semani rawa ni boka toto watta ki kena ndara ka mbuli na tamata turang kermara. Nangono sa kay butu ki mari kikin. Na ulungu ya ngole kene mawi, ngole kene mata. Ngole kene mawi, ngole kene mata mo reda na bi wale ni lebu. Na bi ka bo usang bera ba kan ni bo reda na kena re to toka na moto ka bi ni ki kena. Ye na be ko mani. Ko mala ni bo se ko Jerusalem bo. Ene sengani raw ni bo ka to wata tagra. Kina be ka o kaya ni to toka na bro. O kare mendana reida wala nga leka. Na baka takilati mo awaya. Ana tina ka ba? James? Baka takilati mo ano si Rosa Bulgandio tikinatin ka ba? 14. Stay on that for some time. Ia na kena ni mai ni koro sa tilkarua sa tukina na danra to na pistolo kena leo tilkarua. You got it? 14. Yeah, Revelation 21:14. And the wall of the city had 12 foundations, and in them the names of the 12 apostles of the Lamb. Vina ka ba leo. Ya na bi ko na mani na ba na langa. Tokole mendana reida. Ena tokole mendana toramdanga mai sowalanga na tiki na merawalanga ndarida kina. Na rei to toka di korlemo. Kwe, rei tiko choni ni sa mbuli wote na malai. Kwe tu ni chika chisi ni la ko kwe mena le baro ta ka indole tikina. Sai kwa na tiko na koro tambo na bi ko na man kwe rei do choni ni sa la ko sombo melo malai kile buro burongo. Turang kana maram. Ele buni ko madala sa tu na buro burongo. Na kai rei tu mo choni bi ko na man na koro. Ela ko tu mai na koro. Ka chiko na kana iramba kena dere na koro lebo. Ana tingina kawalu 18. And the building of the wall of it was of jasper, and the city was pure gold, like unto clear glass. 19.
And the foundations of the wall of the city were garnished with all manner of precious stones. The first foundation was jasper, the second sapphire, the third chalcedony, the fourth an emerald. 20. The fifth sardonyx, the sixth sardius, the seventh chrysolite, the eighth beryl, the ninth a topaz, the 10th chrysoprasus, the 11th a jacinth, the 12th an amethyst. Rusol Gondua, 21. And the 12 gates were 12 pearls. Every several gate was of one pearl. And the street of the city was pure gold, as it were transparent glass. Vinaka Vagalev. Oh, nabio ko naman. Sanduna ka na rey tutok. Ni korango. Yani tingin kawalo, kaya kenda. Iyan na kinambay sa chasip. Sorry. Turang kena maram na chasip pa nangunango. Endo zaka nga na mama. Kena nonday uku na tamata babatu sa nila babatu. Sorry. Iyan ko na biyo ko naman. Embuli sa nga kina. Na kinambay. Na kinambay sa chasip pa. Iyan na koro. Sa cola. Sorry. Hindi na Sara. Meron ka nakarastala. Tingnan natin ka diwa. Iya nayabu limbay ni Koro sa wakayukuku ena baby batu tale kedenga. Kanta na rin na biyo ko naman, lakosom kina rusom ka ono, lakosom kina rusom ka dua, rusom ka dua. Daron rin na biyo ko naman, nabing matanggali pa ito tali, gambulikin na nakorong. Tara manda na tingin rusom ka dua. Iya, na mata-mata ni Koro, sadaka na mata ni Diba, etin karua. Na mata-mata ni Koro na biyo ko naman ni. Mabawasakawa, tingko na ba tutali yung ko na biyo ko naman. And the ready tingko na matindi yung na tama ni Kalile kung the ready tingko na biyo ko naman. Ka raunin the ready sa rea ni na kanayideng wen kay Rai kage weekenda. Mata ni Diba. Kaya na mata-mata ni Koro sa nasala sa cola. Darede juga gabi no kalman sa makarisar me bukan na ilu-ilu. Nasala na ko naman be buka sa warita walilay na ngomisala. Nikuwa ngoni sala ranidaka na smende ranidaka na pichi. Quando butuka tu nikuwa na beko naman. Iya, kalau malang ibu nabi ko naman ni orang butuka tu ya ba me be singa na kuno bila kina na lebo na ngona. Nakul. Tare. Oh, nabi ko naman. Oze na sa dia dalatra ko. Oze na biya dalatra na ko toka ngo nabi ko naman. E kena sala tu na cola. Na tiki ne rusa por kawal. Kena me wili ki weekenda? Of chapter 21. Yeah, stay on that. There's no 28. 23. Sorry. And the city had no need of the sun, neither of the moon, to shine in it, for the glory of God did lighten it, and the Lamb is the light thereof. Vina kabogalevo ken wabite kage weekenda. Asa senga nianga ena korongo na matelisinga.
sena bula. Ni sa kane uku na kalau kasakena rara matalang. Kasakena rara matalang nalang. Turang kena marama sa senga ngan rebika na mata di singa. Baleta ni sati ko bigi di satu bata kena kalau. Na buni rara. O kare menanga wilki weekenda. Natiki ne rosa na bulu ka lima. And the gates of it shall not be shut at all by day, for there shall be no night there. Na mata ni korona mi korona mani na daba. Nandola tunga. Baleta. Esa nando na tamat ndongo tago iti kumelega. Esa nando tamat ay rubo kani puno itini iti kumelega. Sara tuli korona mani me somo ti koni tukungo. O chisu que vi quando tamata tarengo na na me maka me roate que na bulo ta mundo. E ka bo chisu mo morre na ibuno. Sai? Baleta mai Jerusalem ibo. Esa ni bo somo kan katumba. Baleta esa na tal nindo na meva itiko itumba. Ni bo somo na katumba que ne bal na cor que ne bal ne daba. Tiko na mera itumba. O Jerusalem i mono be kono mani ene senga ni ngandre bikin na mena baka isonga ka tumba. Ni korro. Mbaleta ni sana senga ni nduona mera. Kama na torno mono be kono mani de mendela ba wili ke tana na banongo e senga ni nduona bono itu ne lemna casa na sei tu no burbu ngo senga ka. Senga na sotia senga kin na balimbula. Tare. Oro na kaya ngole da. Nabi kono me sere daga. Seni ngandre bindona soti ay daga. Seni ngandre bindona bol nimbul ay daga. Seni ngandre tamata me toy met. Okay, me willi te lang aki weekend. This is 22. Verse 1. And he showed him a pure river of water of life, clear as crystal, proceeding out of the throne of God and of the Lamb. 2. In the midst of the street of it, and on either side of the river, was there the tree of life, which bare 12 manner of fruits, and yielded her fruit every month. And the leaves of the tree were of the healing of the nations. Binaka bagalew. Tokole mana uli kikibikanda na tikinen endo mana wasini wolongo. Watakila wasi rusa lukerua tikinen endua kerua. Sangai bagatak kila mai viau kokoya. Na uli wa nimbula. Sare dana biyo konoman. Sa makar sese sara meboka na karistala na kena wai tarida san rondo tiko maina nona tiko boka turanga na kalau kena lam rada tiko turanga ngori be kono manne ni jona bonnoa en rondo tiko mai kena en rondo tiko mai na wai maina nona tiko boka turanga na kalau kena Era mo da lebe kono mani tikine rua. Ena loma. Ia ena loma ni kena sala. Saida. Kena batina rua talenga. Sa teitu kina na kaunimbula. Asa wotaka na wana e na vevula e tini karua ia kanduindu na wana o na veu karna mani e teitu kukina na veu karna mani na kau nimbula
me rakani na tomata mera ambulake karena bota ka tiko na biyo kuna mani na kaunga na biyo kuna mani na bota ka tiko na biyo bula na ndui na bwana sarai ni takin sama tate ki weekenda sandona ka na kena tale na korongo na kena rei to toka kamboli tu na viva tu maku alilima odei ena via valata na korto toka una sanita che ne vio con mani mentre cacco di dall'altro na leso tipo nga che ne boga madala qua sa a rongo ti che weekend me boka e tu kuno ko chisu che ve qua natura ma va ka taron qua na dava me rawata kina na bulata mono se na dava me una lai mbola kina e na korongo ka kena sala na kola na dava me una lai mbula ka kania ba tau ke na kauni mbula turanga na orita ka ne sengendu ai pia salata na kola Nabi ko naman angona nabi ko naman suleki ni nabi ko ndoni na kalau le naman ni ko via mendoro suduki na buruburongo siang ni mendoro me bunwai mendoro me nasi mendoro me sedap na ka mendoro na ya bule ni na abandoni na kalau mendoro sudu me na buruburongo nabi ko naman wa mendoro me indingita mendaro lo mani kwa mendaro mendingitaka merawe kendaro mendaro mbula batike kena kalau se mendaro muri na kalau se mendaro muri chisu sisen sare kambi bini tuku ngona be kono mani kwa tuku na tikino chisu ke be yiro saranga ngara kalau tuku na kavitu singa ena no mbula kila matmat na sala rambale sambasi ka kena rusa na sala rambale lai sambasi ka kena mbula ana no mani no lotu no bure kolo ne be kono mani ongori saranga na kaya do gina elewe na tamata itiku kena era nako kena bukwanga sare na sala rambale lai elewe na lele na tamata era ngina tiku kina ke baka mendana ngai Biutan lotu ni kalau mendana ngai mulu rangole ni ke buru-buru na be kono man oh sanggai rambal lebu lagi sarna sala ya lebu na tamata era la dikin teraman ena ruana singa ni ngarawi kalau ina nondo buru-bura so lebu lagi na tamata era ngarawi kalau tiko ana Sunday bale ni singa ni doni tingni volta ko tukuna na ngara ko lo jan ena woni bo wulo wani kala ne wunu weti ningo na kane ka ba e bola itu kina mama tata mona numa na singa ni bola de mo ba ta boya e ona singa mo fada ka kina ka kita ka kina nam da ka nga ina kapitu ni singa sa singa ni bola de mo ichoba na nom ko singa ni tukune tikuya na be ko lamani na matai ni singa ni wiki ni ko sama era ba dana tu na tebor me dana Sunday singa tu ni tukya na sino boltam ya sanita na bio kono mani ni na rauni na ungeta na mam ke orei na itale kakuni ba muri no mitala tala bio kono mani ya bela
Sari rau na sala gini bula tamu mundo lebih kono mana na tuku au Yesu sari rau. Na lava meu na kaba meu na rawa di Jerusalem me bokena. Na lava meu na kaba meu na lai butuka kena na korongo ka kana sala tu na kola. Toto bat sumana sentar na kono mana. Yesu ya ka. Muriane. Wala na kanda ko choni na wasi tin ka bati ne tin kalime ka bikan keba kando Salmania ndo laba do talairo rawa kino nongo ibunau. Ebe ko na mani. E mai mate. Embole mate o Yesu ne be ko na mani me po mate na lo zoka. Me rawi ko na be ko na mani mo rawa ti Jerusalem boki. Sale. Me mai sulia ne borau. Bei ko dia. No sanita kana bio ko mani. Ni na na ni bibu ke bikanda na bakasa mongo. Menta ka ko ni po wele ta kana no dambula ti ko buru. Bleta. Na kalau salai paruta kana ko to kan ko Jerusalem bo. Enangai la ko sopo mai no na na korongo. Me main dambe era buru. Akana sala na kaulu. Na viva tu tali na matini viva. Imbuli kita. Na kono. Kana. Ni sena nindua. Na kena mata. Endolo tunga na kena mata. Bleta. E mare tanto ani ko man. Ni sena nindua na mela. E sena nindua na tamata i bala vai ti ko kiana be ko man. Sena ninga bikin no wisa. Sena ninga bikin no bolimbola. Na kake. E tunga. E Jerusalem. Sani taka na bio kono man. Na tuku ngora no kikinda. E na nondoro reza boka tikina wala na tuku rampali. Men no ni tuku ngana lama mai buana tamanda bolo malangi. E na sini buru-buru na. Orang mati. Bina wali.